Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 8 миллиард та 357 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсен 26 проценчӗ хамӑр ӗҫлесе илни. 74 проценчӗ ҫӗршыв хыснинчен паракан укҫа-тенкӗ. Кӑҫал килекен субсиди виҫине, хушма тупрана туллин те тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтусене паян правительство ҫуртӗнчи ларура тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫал федераци министерствисемпе пурӗ 57 килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ терӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 6 миллиард тенкӗпе танлашать. Паянхи кун тӗлне электронлӑ бюджет тытӑм урлӑ 55 килӗшӗве ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Республикӑра регион проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци министерствисемпе 42 килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Енри пӗрлештернӗ бюджечӗ нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 12% ытла пурнӑҫланнӑ. Тӑкак пайӗ 3% ытла. Финанс министрӗ Светлана Енилина конкурс ӗҫӗсене, контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетессине ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев укҫа-тенке вӑхӑтра куҫарса памаллине, вӗсемпе вара тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Сочире Раҫҫейри инвестици форумӗ вӗҫленчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. Паян правительство ҫуртӗнче форумра туса ирттернӗ ӗҫсене тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен экономикине аталантарма тата халӑхӑн кулленхи пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳме пулӑшакан килӗшӳсем чылай тунӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлавне вара регион шайӗнчи ӑнӑҫлӑ тӗслӗх тесе хакланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Галина Титарчук, Борис Андреев.